Yaꞈ nyi awˇ haˍ pa 16 nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ, G'uiˬsha yeˬ tcuh laˇ taˍ ve. Liꞈ hpu taw, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 16, kaˇ naˉ ehˉ 25. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ ngaˬ maˍ piˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ngaˬ bon maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htaꞈ yeˬ la piˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve bon hkawˇ chi lehˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi lehˬ, a sho-eˬ htaˇ faˉ taˍ ve htawˇ, chi beuꞈ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la peuˬ. Dawˇ nyi tuˬ, suꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve hk'aw gawˬ lehꞈ ve htaꞈ g'a ve, chaw moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ puiˉ ve, naˆ hoꞈ ve hk'aw lo awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ ve, naˬ gawˬ ve htaꞈ g'a leuˉ k'ai ve, dawˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, kawˆ kuiˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve, dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw dawˇ sha ve htaꞈ g'a ve,